Prezidente Repúblika José Ramos Horta rejeita informasaun ne'ebé espalla iha média sosiál katak Xefe Estadu partisipa konsolidasaun partidu CNRT iha Baucau. Xefe Estadu dehan nia bá hodi hato'o agradese ba apoiantes ne'ebé durante ne'e apoiu nia kandidata ba prezidente. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira bainhira remata partisipa serimónia graduasaun UNTL iha Sentru Konvensaun Dili, Caicoli, Tersa ne'e. Ne'e polítiku barak mak kestiona, loos polítiku. I ha'u la bá kampaña polítika, ha'u bá vizita Baucau. I tanba ha'u apoiante lubuk ida iha ne'ebá. Desde ha'u-nia primeiru mandatu 2007 iha Baucau, Laga, ne'ebé. I ha'u mak hakarak bá para tinan ida besik ona, prezidente, ha'u la bá agradese, sin, ha'u mak bá agradese. Enkontru bá ne'e la'ós be saida bolu konsolidasaun CNRT nian, sira halo, ne'e ha'u la bá. Xefe Estadu hateten, atividade iha munisípiu Baucau mós la'ós ba konsolidasaun partidu CNRT. No prezensa prezidente iha ne'ebá vizita hodi hato'o agradese ba povu ne'ebé durante ne'e apoiu Xefe Estadu. Informasaun ne'ebé publika iha média sosiál hateten, Prezidente Repúblika viola Konstituisaun hodi partisipa fali konsolidasaun partidu CNRT iha munisípiu Baucau. Maibé ne'e partidu polítiku sira mak hakarak julga, nia la partisipa. Emerenciana Pinto, STL News.